So, good evening, everyone. A very warm welcome to one and all, and thanks a lot for sparing some time of yours to visit this bucket full of knowledgeable session. Well, my name is Amarjot Kaur, and I am a core committee member at CIIES and your moderator for today. So, to enlighten you all about the same, it gives me immense pleasure to invite the speakers for today's orientation session. Dr. Neeraj Kumar Sethia, head at CIIES, convener IIC DIT University, a recognized innovation ambassador of Innovation Cell, Ministry of Education, Government of India, and a person having a very rich experience in the field of research. He has published a total of 43 research papers till now. Exciting, isn't it? Along with him, we have Mr. UC Agarwal, Director at CIIES and President at IIC DIT University, with 38 years of rich corporate experience in entrepreneurship development, incubator management, startup management, and human resource development. Well, even if I take the time allotted for the whole session to speak about these profound speakers of ours, would be less. So without further ado, I welcome you all again to the orientation session on National Innovation and Startup Policy. Thank you very much, Amarjot, for your nice introduction. The CIS is the Center of Innovation, Incubation, Entrepreneurship and Startup at DIT University, Dehradun. This has the mission to has the vision to promote innovation and convert into technology-based entrepreneurship among the faculty and staff, scholars, students at DIT University, and creating value-added jobs and services. My dear friends, you may have some innovative idea that has to be converted into your business. So you are able to create the job, you are able to provide the service. You are not only a job seeker, but a job provider. The vision of CIS is to provide ecosystem and infrastructure for the startups to make sustainable, scalable and profitable business. Now, coming to this, our new education policy has come up and we bring the three major changes. There are a lot of changes are there, but from the perspective of entrepreneurship and startup, I find there's a three key changes are there. One is the bachelor degree, which the 4 year है, आप उसको 1 साल में छोड़ सकते हैं और सर्टिफिकेट ले सकते हैं. You become the certificate course. If किसी डिग्री को आपने अगर 2 साल में छोड़ा तो आप डिप्लोमा आपका कंसीडर हो जाएगा. अब इसका फायदा क्या है एंटरप्रेन्योर को कि हम सबको पता है कि स्टार्टअप को स्टार्ट करने के लिए आपको टाइम चाहिए, आपको उसके अंदर एफर्ट चाहिए, नॉलेज चाहिए, आपको उसके लिए काम करने के लिए बहुत सारे एफर्ट चाहिए, उसके लिए आपको टाइम चाहिए. तो अगर आपको लगता है कि 2 साल बाद ये डिग्री को मुझे जरूरत नहीं है, 2 साल में मैंने जो सीखा है उसके बेसिस पर मैं अपना स्टार्टअप खोल सकता हूं, तो आप अपना स्टार्टअप खोल सकते हैं और यू कैन वर्क ऑन इट. और 2 साल बाद आपका डिप्लोमा आपके पास है, आपको 4 साल की डिग्री करने की कोई जरूरत नहीं है. Now, the other biggest change come out to be mid-term dropouts. तो आपको बीच में लगा कि अब मेरे को डिग्री पूरा के बीच में लगा कि मेरे को अपनी एंटरप्रेन्योरशिप करनी है और मेरे को अपना स्टार्टअप आइडिया पर काम करना है, तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, आप उसमें ड्रॉप कर सकते हैं और आप उसके बाद में अपनी स्टार्टअप पे काम कर सकते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप पे काम कर सकते हैं. आपका वेंचर चल गया, वेरी गुड. नहीं चला तो आप वापस आके फिर अपनी डिग्री पूरा कर सकते हैं. So that break is allowed as per new education policy. The other change I find, biggest change I find, because I'm also being a computer engineer or electronics engineer, but I find that always कि अगर आपको इंजीनियरिंग में है, अगर आपको साइंस पढ़नी है, अगर आपको साइंस में है, आपको आर्ट पढ़नी है, आपको साइंस में अगर आपको प्रोग्रामिंग भी करनी है, तो ये सारी मल्टीडिसिप्लिनरी कोर्स आपको अलाउड करेंगे. आज की तारीख में जब बहुत रिजिड सेलोस में है, अगर आपने आर्ट ले ली तो एमए बीए में आपको केवल हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस ही पढ़ाई जाएगी, साइंस नहीं पढ़ सकते आप. आपने बीएससी में एडमिशन लिया है तो आप केवल साइंस ही पढ़ोगे, आप आर्ट नहीं पढ़ सकते, आप हिस्ट्री नहीं पढ़ सकते, राइट. बट जहां आपकी चॉइस है, आप क्या करना चाहते हो, क्या सीखना चाहते हो, उसके अकॉर्डिंगली आप सेलेक्ट कर सकते हो. So I find this three big change in our education policy. Of course, there are many changes are there, but I find 3 things which are very important for any entrepreneur. This is a big change. ना जो हमारी NISP है, जो हमारी पॉलिसी है, उसकी थर्स्ट एरिया क्या है? उसका थर्स्ट एरिया है HEI,
HEI का मतलब है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट. Like DIT University is a higher education institute. So any degree college, any university is a higher education institute. Institutes those are doing above than 12th class, they are higher education institutes. Even polytechnics also is coming in the higher education institutes. तो उनका जो थर्स्ट एरिया है, फर्स्ट थर्स्ट एरिया है कि जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं, they should develop the strategy and governance for promoting innovation and entrepreneurship. अब ये सब कुछ ठीक है, ये सब कुछ करना है, बट उसके इम्पैक्ट को कैसे हम मेजर करेंगे, कैसे एनालाइज करेंगे? तो हमारी जो एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर हमने इतने सारे जो काम किए, उसको हम कैसे मेजर करेंगे, उसके ऊपर भी उन्होंने गाइडलाइंस बनाई. उसकी इम्पैक्ट एनालिसिस कैसे करेंगे, उसको भी उन्होंने उसमें डिफाइन किया है. तो ये एनएसपी की गाइडलाइंस है. अब एनएसपी की गाइडलाइन के बेसिस पर हमने अपनी पॉलिसी जो बनाई है, उसमें 4 हाइलाइट्स हैं. विद दिस आई विल रिक्वेस्ट Dr. Neeraj Sethia to take it further. Thank you, sir, and good evening, everyone. So there are 10 major areas under which this policy is framed. So taking care of everyone, this policy is framed. So when we are also framing this policy on the basis of National Innovation and Startup Policy, we kept everything in our mind, and we also think on all aspects. So for everything what CIS want to do, DIT University should have to be support for the development of regional, social and community level startup, innovation and entrepreneurship. Then the second agenda is DIT startups enabling DIT University infrastructure. So since DIT University having lot of department, lot of labs, lot of center of excellence, lot of pre-incubation space as well as incubation space. So when any startups want to access this facility, it should be accessible to 24/7 to all the students, staffs as well as faculty. But it should be on prior notice and prior permission. So next agenda is collaboration, co-creation, business relationship and knowledge exchange. So for development of two co-creation, business relationship and knowledge exchange, there are 3 major provisions to encourage co-creation, bi-directional flow, exchange of knowledge, and people will be ensured between institute organizations such as Incubator Software Technology Park of India and Science Park. So we are collaborating with various pupils, various agencies, various incubators, so that bi-directional knowledge can be flow. So one can learn from other expertise as well as other can learn from our expertise. So DIT University is always keen to for the such types of collaboration, and recently we are already collaborated with Atal Incubation Center, Manipal University for such types of exchange of knowledge. Right, sir. Great. Thank you so much, sir. And it was really fun. All right. I hope everything's clear now, as I said. We also hope that you all had found this session very informative. Thank you, everyone.